Nyob zoo, xam phaj tus noob no seb. Nyob zoo, nyob zoo, kuv nyob ntawm Xais Loos mas. Npe ua cas ne? Hu Xais. Xais dab tsi os? Xais Hmoob Thoj. Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Puas kam peb nrhiav ib tug hlub rau koj thiab? Laib. Puas kam qhia koj nej lub zos thiab qhov chaw nyob thiab? Nyob ntawm Npab Xais Loos ntawm Tshav Nyoog Tshiab. Koj puas kam qhia koj tus lej xov tooj thiab yog Facebook rau hauv no? Laib mas, kuv tus lej xov tooj yog 020 ces 54628359, ho tus Facebook ces yog tseem tos koj. Zoo siab tau ntsib koj no. Yog leej twg nyiam no nyiam rau tus noob xaum no kuj loj siab zoo nkauj kawg ntxim hlub zoo ntxim muag nyab kawg na. Yog tias cov phooj ywg leej twg nyiam no thov koj qhib koj tus xov tooj, txais yam txais lawv phooj ywg yam, yuav tso ntau. Nyob zoo no. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob Khab Khais. Koj lub npe hu li cas? Hu Nkauj Xwb. Koj Hmoob xeem dab tsi? Xeem Muas. Los, hnub no tuaj ua si tuaj tsawg leej xwb? Tuaj ob peb leeg. Ob peb leeg los? No tuaj ua si puas no thiab? No tshaj plaws. Los no tsis coj tus hlub tuaj? Es tsis muaj. Los, tsis muaj no puas kam tij laug nrhiav rau koj? Tau kawg. Los, koj nyiam hom hluas nraug zoo li cas? Hais lus kom qhaub yus tej ntawd xwb. Los, koj nyiam tus dub los tus dab mas? Qhov no kuj tsis paub os. Tsis paub thiab los? Tsis tau nug koj hauv nej tsev neeg muaj tsawg leej os? Muaj cuaj leeg. Koj yog tus ntxhais thib dab tsi? Tus ntxhais ntxawm. Koj tus ntxhais ntxawm los? Ntxhais ntxawm yeej zoo nkauj yom? Tsis paub, kuv tsis zoo a. No yog tias nyob li yom, muaj cov phooj ywg lawv saib no yom, lawv pom koj los ho nyiam thiab lawv xav nrog koj tham thiab no, ua li koj puas muaj lej xov tooj los yog Facebook tej thiab? Kuv tus Facebook yog Maiv Muas. Tus lej xov tooj ne? Tsis nco qab os. Tsis nco qab lawm. Koj tus Face es koj tso daim duab zoo li cas? Nws tso ib daim duab es no nws nkaum muaj sab tes. Los, hnav cev khaub ncaws zoo li cas? Nws muaj sab tes tsis muaj cev khaub ncaws. Li ntawd na, no yog tias ho muaj cov phooj ywg thiab lawv ho txaus siab rau koj thiab lawv hu nrog koj tham no los koj ho pab txais lawm thiab teb lawm thiab. Li ntawd ua tsaug na. Nyob zoo no. Koj nyob qhov twg tuaj? Koj lub npe hu li cas? Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Los, nej tuaj ua si pem no nej tuaj tsawg leej os? Nej tuaj ua si pem no nej tuaj tsawg leej os? Los, es cas pom koj ib leeg? Cas pom koj ib leeg? Wb ob leeg thiab lawv yeej coob sis lawv pem ua si tas. Los, tsis tau nug koj hauv nej tsev neeg muaj tsawg leej na? Peb muaj plaub leeg. Koj yog tus ntxhais thib dab tsi os? Tus ntxhais thib ib thiab thib kawg thiab. Los, muaj koj ib leeg ntxhais yom? Dhau ntawd ces koj muaj tsawg leej nus? Muaj ib leeg thiab. Ib leeg xwb thiab los? Ua li tuaj ua si no tsis coj tus hlub tuaj los? Tsis muaj tus hlub. Tsis muaj tus hlub. Ua li koj puas kam tij laug nrhiav tuaj rau koj? Koj nyiam cov hluas nraug zoo li cas? Li cas los laib. Koj nyiam tus dub dub los tus dab? Tus tham ma das. Tham ma das los? Yog li ntawd koj puas kam muab koj tus lej xov tooj los yog tus Facebook? Laib mas. Koj tus Facebook sau li cas? Tus lej xov tooj ces yog 995147776. Tus Face sau li cas? Face ces sau Nkauj Naj Vaj, phas xas Askiv. Li ntawd no yog tias cov phooj ywg lawv saib pom koj lawv ho txaus siab rau koj los yog tias lawv ho nyiam koj no lawv hu los rau koj tham no koj ho pab txais thiab pab teb lawv thiab. Li ntawd ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo thiab. Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv Phoos Xab Vam no thiab. Phoos Xab Vam ne nyob lub zos twg? Nyob Xais Loos. Xais Loos. Koj lub npe hu li cas? Kuv npe hu Paj xeem Hmoob Yaj os. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 19 xyoo os. Nyob hauv nej tsev neeg koj yog tus ntxhais thiab tsi? Yog tus ntxhais hlob. Tus ntxhais hlob los? Tag nrho nej tsev neeg muaj tsawg leej? Muaj rau leej os. Koj muaj tsawg tus nus? Muaj ib tug nus. Dhau ntawd ces yog cov ntxhais yau los? Yog kawg. Koj puas tseem kawm ntawv lawm? Tseem kawm os. Kawm ntawv hauv dab tsi os? Kawm xyoo ob. Kawm xyoo ob. Twb mus kawm, kawm tas mas xya mus kawm tuaj lawm? Yog kawg mas. Koj mus kawm xyoo ob yog koj kawm ua dab tsi os? Kawm npas xis os. Kawm npas xis los? Hnub no tuaj ua si puas lom zem thiab? Lom thiab mas. Puas no thiab? No tshaj plaws. Tsis coj tus hlub tuaj nrog koj los? Tsis muaj. Tsis muaj tus hlub los? Ua li ntawd koj puas kam tij laug nrhiav tuaj rau koj thiab? Laib mas. Laib los? Yog li ntawd koj puas muaj lej xov tooj los yog Facebook thiab? Muaj Facebook xwb os. Los? Koj tus Facebook sau li cas? Tus Facebook sau tias Nkauj Hmoob Yaj no. Nkauj Hmoob Yaj no los? Sau ntawv Hmoob los yog sau ntawv? Sau ntawv Hmoob os. Sau ntawv Hmoob los? Yog li ntawd tshuav ib qho tsis tau nug koj yom. Koj nyiam hom hluas nraug zoo li cas? Li cas los tau. Li cas los tau. Nyiam tus dawb dawb los yog tus dub dub? Li cas tau, tus kom siab zoo xwb os. Los, hais li ntawd yog hnub yog tias cov phooj ywg lawv saib pom koj lawv ho nyiam rau koj no, lawv ho sau ntaub sau ntawv rau koj thiab hu koj no los koj ho pab txais thiab teb teb lawv thiab. Li ntawd. Li ntawd na, ua tsaug koj sij hawm. Ua tsaug ib yam.